Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Сизініңер, пӱӱн чылығ чирлердең хастар учух килзе, ас-тамах чахсы сығар. Уламох хастар суға кірзелер, чылығ кӱннер турыбызар тіп чонда киртінҷеңнер. Че пӱӱн хызыл торғай учух килзе, соох кӱннер турар тіп чоохтаҷаңнар. Тубан турза, наңмырлығ чайғы полар. Палыхчыларның киртінізінең пӱӱн плотва, алапуға паза мыра палыхтар чахсы тудыларға киректер. Ідӧк пӱӱн кӱн пӧзік кӧдіріліп, абаны усхурыбызарға айабас. Апчах тіп пістің чонда аны адапчалар. Абаны атхан аңҷыны чонда улуғлаҷаңнар. Іди чибіргі 30 чылларда Шыра аймаанда Торах Айошин аңҷы сабланған. 40-50 чылларда Таштып аймаанда Прокопий Кужаков аңҷы абаларны аттыр. Пӱӱнгі кӱннеңер чоохтаза, Хакасиядағы абалар ирте усхунарға айабастар тіп сизіндірчелер Хакас заповеднигінің тоғынҷылары. Ирткен айда олар «Позарым» тіп заповедникте экспедиция иртіргеннер. Хар пӱӱл асхынах чаап парған паза кӱскӱде аңнарға чиис ідӧк ас полған тіп таныхтапчалар. Істезігҷілер тайғада 400 килограмм тус артыс салғаннар, аны кииктер, тайға сосхалары паза пасха даа аңнар чалғызыннар тіп. Ідӧк пӱӱн фиолетовый ӧңніг кӱн полча. Эпилепсия ағырығдаңар чӧрім иртірерге ағырчатхан хызыҷах Кэссиди Меганың сағыс тӧреен. Амды чӧрімні чыл сай аймах чоннарда апарчалар. Эпилепсиядаң ағырчатханнарға ахча чыырға полызарға тіп, аукционнар, ярмаркалар паза аймах кӧзідіглер иртірілче. Телекейде эпилепсия ағырығлығ 50 миллион кізі санға алылған. Оларның 25 процентіне ле кирек имнег полызии пирілчеттір. Тузында имнер іссе, ағырчатханнарға олаңай кізі чуртазын апарҷаң оңдай пар. Олар піс сӧӧк чіли сӧбіре тӧстеп, хазых палаларны тӧретчелер. Ис аалдағы ортымах школа хакас ойыннарының кіні тіп адаза саба полбас. Пӱӱн піс хайди анда тобит ойын апарылчатханнаңар кӧзітчебіс. Тиксі Асхыс аймаан алза, анда хакас ойыннары чахсы тиліпчеткені таныхталча. Асхыс аймаанда хакас ойыннары чахсы тиліпчелер. Аның кіні Истегі ортымах школада полча. Мындағы ӱгретчілер ол саринаң кӧп тоғыс апарчалар. Хакас ойыннарынаң піди ниме итсе, пу школада пӱӱн паза, ниме идерге, тоғыс хоостыра ниме итчең дее, ӱгретчілердең пістің методист, кӱстіг методист Сагалах Николай Устинович, ол прай ӱгретчілерді чыып алар тіпче тадар ойыннарын. Аалларда чӧрібізең тіпче, таныстырлардаң кӧп чыып алазар. И методический литература сығарыбыстыр, как бы, сірерге постарыңа тоғынарға ниик полар тіп. Пу школада ӱгредіг чыл алнында тыхтағ тоғыстары полып, піс тасхар иптіг пулуңас таап алғабыс. Мында Валерий Васильевич ӱгренҷізінең хада тобит ойынны піске тиксі чарыт пирген. Тобит сыххан, мының алнындох ойнаҷаң полтырлар пу ойынны. Пістің же мал кӧп тутчаңнар. Пастухтар піди чирде ле сибісчең полтырлар линиялар. Мында пис линия хусти и тӧрт тоғыра линия. Анаң сӧӧктердең ит пирҷеңнер, пу шашкалар адалча, пу тадар тілінең хул тіп адалчадырлар. И 12 хул, олар прай пу пазынаң сығара тігізер ирт парыбысса, олар тобит пол парчалар. Аннаңар тобит ол аның нимезі хузы полар. Ол чаратылча ағаа, хулға чӧрче алдынзар, оң саринзар, сол саринзар чӧрче. А тобит ол ещё нандыра чӧрче. Анзынаң ойын хынығ. Прай ибіре сананарға кирек полча. Ана, піди мында 31-дең сығара пістің пол парча 38-ке кире номерлердең ит салғаннар, чӧрерге оой ползын тіп, пазарға оой полған тіп. Піди чӧрчезің, ам мынаң читінең пеер чӧрчебіс, тире 14 полар піди. Алынзар чӧрче, и тоғыра чӧрче, чаратылча, вот, пеер, пеер, пеер чӧрерге чаратылча. А чағын килзе, піди пирзе, чигіле кирек. Оңдай андағ чібин полбасха кирек. Хайди даа чирге. Артызарға чарабас. А мында чіпчезе, ікі точка турғысча, ам піди ползын, мин мыны чіпчем, 7, ікі точка, 21. Вот, чіпчезе. Анаң ещё мында, например, чазаң, ікі точка, 23. Вот. Иди ойнапча пасчылар иди. А пазапча, ахтар идӧк пазапча чӧрерге. Тобиттең. Пістің мында школада палалар ойнапчаң палалар пар, піди таллап алчабыс, кем шашка мағат ойнапча, сергек, ол палалардаң піди айғасаң, олар табырах ойнирға ӱгрен парыпчалар. Алинаны мин ол республика утхан, хайди дее кӧдірче ол пістің школаны. Мин пу ойынны пис класстаң ӱгрен полғам ойнирға. Сначала мин шахмат ойнаам, матап шахматтаң айғасхам, анаң тобиттең айғазарға пастаам. Тобит миге мағат кӧңнімге кірген. Анаң хынығ ойын, анда пастағызын, хайди шахматта ахтар чӧрчелер, тобитте идӧк ахтар пазапчалар. Анаң мин пис класстаң ойнирға пастаам да, матап, нимеге, Тун пайрам тееннер пістің районда иртер улуғ ӱлӱкӱн полар, аннаңар тееннер, ниме, мағат тимнен поларға, анаң пістің школада анда, ниме, хайди тирге, кӧдірербіс, анда кӧзіт пирерге, хайди мағат пістің школада ойнапчалар. Анаң мин матап тимненгем ол марығларға, анаң піс хаҷан уже, ниме, марығ иртіргенде, пістің анда кӧп кізілер полғаннар ойнааннар, анаң палалар толдырып, кӧп полғаннар. А піс анда хызыҷағастың аразында ойнаам. Паза мин анда пастағы минің ол марығ полған, улуғ марығ полған. Анда мин пастағы орын ал полғам, ниме, вот, пу грамотаны мағаа сыйлап пиргеннер. Анда 2010 чылда полған ол. Анаң миге ол ойын матап, хынғам ол ойынға. Хаҷан Тун пайрам полча, піс тимненчебіс. Ол шахматха кӧмес тее тӧӧй, анда надо прай мағат сағын поларға, пір ходта прай варианттар кӧріп саларға, анаң ол ход идерге. Анаң ол тобитте піс, нимеге, времяға тоже ойнапчабыс, анда ӱр сағынза, кӱн тооза можно ойнирға аны. Анаң піс аны прай ходтарда надо, анаң час турза тоже кізі, ниме, ирікчек нимес, ниме, надо мағат сағын поларға, табырах сағынарға кирек, варианттар кӧріп саларға, анаң, ниме, чӧрерге. Миге Валерий Васильевич мағат прай кӧзіт пирген сначала хайди чӧрерге, анаң мин хаҷан ӱгрен полғам хайди орта чӧрерге, хайди, анаң уже надо комбинациялар нимедеге кӧрерге, сағынарға. Ойын хуруғ тілді полбазын тіп ойнирға пастабысханнар, пос хараанаң кӧріп алза артых ла. Позың ойназаң, улам хынығ. Пазапчабыс хыринаң, ортазында ол тимде полча, пірее мындағ комбинациялар идекче, туза полар, аннаңар пу ам 7-нең 14-че чӧрчем, тире 7, тире 14 полар, піди орта, если пасчаза. Ам Алина чӧрер, Алинанаң 32-нең 35-че чӧріпче ол. Иптенчем, чағыннарах киліп аларға. Ол алынза килібіскен зе. Если полыс полбаза, мин анаң ол холды алып аларға сіренчем. А ол аны полза кирек ағаа чағындыртарға или хайди тузында турғызарға. Там піди парам. Алҷаастар итпеске. Пеер парып сағам. Хайди піди ме итчезің, маңдырапча. Чаас турғысчалар, ме итчелер. Топ ит ойнапча, кӧбізін чаастырыпсаң, чаастырдаң тоже читіг арах поларча, кӧп читіспинче. Ойнапчабыс, анаң хала парчалар. Ӱс пара хала парды, оларға чаастар турғыс 5 минуттаң. Хол пістің тадар тілінең хайди килісче ол? Раб. Я, как ол пока раб полар, анаң король, как бы, ол уже топ итке сығып алған, ол, но ол уже как ферзь чіли пол парча, ол король чіли, ол сығып алған. Ам кӧріңер, ам Алина кӧмес алҷаас итіпче. Сизінчезің ме, Алина? Хайди ошибка кӧріпсең. Вроде прай тимде китісчебіс, тиңнең тиң, но мында хайди-да алҷаас пол парыпча. Ходтар кӧр кӧмес халған, а варианттар андағ. Асхынах, я, пол. Асхынах пол пудырча, кем мағат ойнапча, ол хыс пудырча, ол ырҷызын тигі. Хысча, хысча, кем кӱстіг, піди хыс полча, ол уже алҷаас идігі, ниме итче, ол уже позы уже пирерге киліс парча. Вот там топ итке кір парды ол. А минің ещё пу хол. А мин холда полза, ол пеер чӧріпсем, анаң уже сых полбинча ол. Пеер сыхса, мин уже, вот, ойын тоозыл парды. Алина мындағ алҷаастар итпеске, так-то, пӱӱнгі кӧзідім киле. Аха. Піди. Топ ит ойнирға паланы 4-5 частаң даа сығара ӱгрет саларға чарир. Школа парар алнында анзы уғаа тузалығ полар. Пала пір чирде одырып, пір нимедеңер сағынарға кӧнік парар. Иди ағаа ӱгренерге дее ой полар. Іҷемнең хада ойнапчам. Іҷем минің хынча, что мин андағ нименең, андағ топ иттең айғасчам. Анаң сағынчам, мағат ам школада пока ӱгренчем, пока минің, ниме, прай ниме сағынчам ал поларға, ӱгрен поларға, но анаң ӧс парзам, улуғ пол парзам, чон, ӧс парзам, не, позымның племянниктеріме, кічіҷектерге ӱгредем, или позымның палаларымны ӱгрет салам андағ ойын ойнирға, потому что ол ойын полысча, ниме, кізіге сосредоточиться мағат ол полысча. Чаҷыны ам, пу чаҷыны Михаил Николаевичха піди заказ иткебіс хайди. Ну, ам палаларға сағынчам туза полар, минің 10 мындағ доска, ну и позым иткен кічіҷектер парлар. Ну, читер. Ибде пос аразында ойнирға итсең, ӧнетін не чахпазаң, олаңай садығда аны ал полбассың. Анзынаң сидік полар, пу ойынны хатап чонға тарап парзын тіп сағынзаң. Хакас ойыннарының кіні полчатхан школада че хайди удаа пу ойыннарнаң айғас парчалар? Пістің мындағ ӧнетін секция полбинча. Пістің ондағы национальный, как региональный компонент, как бы, уроктарда можем піди иртірерге. Иртірчебіс піди. Ол саринаң топ ит ойынға команда кӧп пала киректелбинче, кӱстіг, килкімнері дее пастағы орында нимес, мында пасха хылых кирек полча. Хыйға ла пазыңны мағат сағынча, и мында хайди тигі, маңзырас полбасха кирек. Шахматта тоже хайди сағынмаларға, а то піди хаап алып кӧдіріпче, всё, чӧрерге кирек. А мында тип парзаң, уже чоохтан саларға кирексің. Поправляю, например, мит урт итіпчем. Аннаңар пірезі хабасча, чӧрерге дее сағынмаан, уже маңзыразы улуғ и саба пол парча. Аннаңар мында усидчивость, хайди хазахтаза. Пу пістің Тун пайрамнар улуғларның аразында полча. Но ипчілернің кӧмес арах полча. Пістің ир чонның, ну, кӧп араласчалар. Черногорканаң килчелер, пу шашканаң мастер спорталар, анда даа кандидаттар полар. Кӱстіг ойнапчалар. Но пістің мағат ойнапчалар, всё равно уттыр салчалар. Тобиттең. Махтирға чарир анда пу Пии аймағынаң Карамчаков, ол кӱстіг ойнапча. Но пу чыл тігі хатап иртіргенде Тун пайрамды пу Ахпаш Вячеслав, ол бывший глава, прайзын тут полған. Пістің андағ ойнапчатхан кізілерді кӧп піди. Кемге хайдағ талант тартыр. Тобит ойынға кічіг дее, улуғ даа улус хынча. Улуғларыбыстың паза пір тузалығ ойыны ол хазых полча. Хакас ойыннарына чарыдылған пазағы кӧзідібіс хазыхтаңар полар. Пӱӱнгі хысхаҷах хабарлар. Таңда республиканың Ӧӧркі Чӧбінің читінҷі хығыртиның читінҷі сессиязы иртер. 10 часта пасталар. Анда 26 сурығ ӱзӱрілер. Олох кӱн кізі правазынҷа уполномоченныйны турғызарлар. Таңда республиканың прай аймахтарында сирена табызы истілер. Ол ӱгредіг полар тіп таныхталча. 12 час 30 минутада аны искірерлер. Кізілерге табырах телевизор паза радио ойнадып истерге кирек полар. Тесттегі сынахтах 28 мартта иртірілер. Анымҷохтар, таңда пісті пу ох туста кӧріңер, чалахай кӱн сірернің ползын.